Бүлүү бөлөх улууһугар өрүһүнэн сырыы тохтоон, билигин табалаһан ол эбэтэр стыковканнан айан тэриллэр. Бэҕэһээ биһиги корреспондеммыт Тускулаана Горохова, Кобельянова Сунтаартан Дьокуускайга диэри айаннаан кэлэн, ол туһунан сюжет оҥордо. Хунтаарга өрүһүнэн сырыы тохтоото, онуоха Тайфун, Аэробот, Киевус бу кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Билигин буоллаҕына то бу Уустуйаттан Хунтаарга дьон-сэргэ туораан иһэрин көрөбүт. Аҕыйах хонуктааҕыта паром сырыыта тохтоон Уустуйаҕа Тайфун, Киристээххэ Хивус тэриллэр үлэҕэ таҕыстылар. Бу тимир көлөлөр улуус дьаһалтата 2021 сыллаахха ылан И.П. Яковлевка туттарбыта. Куоппарынан Байбал Хахаарап үлэлээбитэ инньэ кэлиэҕиттэн. Дьон кыһалҕатыгартан иһин көрдөстөхтөрүн үүрэбит, таһын бааллар дьоннор. Онно сезон аайы маннык үлэлиибит. Тымныы. Урукку кэмҥэ паром тохтоото да сырыы тохтуур буоллаҕына, билигин маннык көлөлөр абырыыллар. Олохтоох да дьон ону этинэр. Хаамай главное абырал хааттарбаккын. Уонна били улбэһэкэ куһаҕан улбэһэкэ ыксаллаах тохторго эҥин бу холоор бу эбэбит ман турдаана хайдах туоруоххун дьэ ким атын киһини туора көрдөһүөххүн наада гин ону маннык баар олох түннэр күнүстэр үчүгэй. Бу күннэргэ Сунтаартан Дьокуускайга диэри табалаһан, ол эбэтэр стыковканнан айан хаҕаланна. Ону биһиги Һунтаарбыт таксистара бэркэ тэрийэллэр. Бу Һунтаартан хомуйан киллэрэбит. Туохха өрүскэ онто Устья массына көссөр. Устьяттан күндэ даҕалы бараллар, онтон утары массына көссөн бараллар. Күн аайы киһи төһө элбэҕинэн сырыы тэриллэр. Бу айаҥҥа Бүлүү эр дьоно Ленскэйтэн үлэлээн бүтэн кэлэн иһэллэрин көрүстүм. Киристээххэ бүтэһик паромҥа успейдаан кэлбиппит. Бүлүүгэ дылы барабыт. А так стыковкабыт кистээн сылдьабын. Былырыын эллэрэ аһылыддыбытым эмиэ. Уустуйаттан Күндээдэҕэ диэри хаста такси сылдьар буоллаҕына, мин Һэргэ Стручковка түбэстим. Баларынан бараллар. Үһэ Бүлүүгэ дылы. Үһэ Бүлүүттэн эмиэ Хунтаардарынан. Кэтэһиилээх им буолар дуу? Атын наһаа буолбатах. Матта слаженнай. Күндээдэҕэ кэлбиппит бэҕэһээ куораттан айан туппут аргыс дьон хайы-сах кэлэн күүтэн тураллар. Сырыы тохтообокко бара турар. Үөһээ Бүлүүгэ алта да хас подушка сылдьарбыт түөр биир эбит. Тана стыковканан хайааннар бу сырыы тохтообот. Өрүһү Күндээдэннэн эмиэ тайфун тэринэн туораатыбыт. Ньурбаттан Үөһэ Бүлүүгэ диэри Ньурба таксилара илдьэллэр аҕалаллар эбит. Үөһэ Бүлүү өрүһүгэр тиийбиппит, Уу, муус үрдүнэн сылдьар ааллар элбэхтэри сөхтөрдө. Хас биирдии өрүһү туорааһыҥҥа тыһыынча солкуобай уопсай түмүгүнэн Сунтаартан куоракка кэлээри айанньыт 10 005 мөһөөх солкуобай төрүүр. 11 аҥаар чаас буолла, ол курдук Сунтаартан тоҕуска туруммут эбит буоллахпытына, 13 аҥаар чаас устата айаннаан, дьоллоох Дьокуускай куорат хандаарар уоттарыгар тиийэн кэллибит. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар, Дьокуускай.